İyi akşamlar. Bugün 20. kırkıyok, 23. жыл. 20 September of 23rd years. Сонда серуен Мигростың қасында Анталияда көрсетейін деген. Мына жерде паркинг жай көрсетейін деген. Түнде көрінбейді. Бірақ сыртынан бастап жіберейін видеоны. Енді ана жерге қарай. Қазір барайын ақырындап. Қазір паузаға қойып. Қазір мінекей машиналар шығып жатыр. Мінекей осылай ар жағына барайық. Так. Ана жерден келдім. Мына жерде, ана жерде жол. Ана жерде колесо обозрения. Так, мынау сырты. Мына жерде паркинг, ана жерге парк бойынша барайын. Кешіріңіздер, түн болғасын, түнде съемка. Күндіз де осы жерде түсіруге тура келеді, бірақ әлі үлгерген жоқпын келуге. Так, барайық қазір мына жолмен. Айтпақшы, мынандай вот нәрселер түнде көріне ме, көрінбей ме, білмеймін. Так, Анталия Мигрос АВМ деп жазылып тұр. Так, мынандай кафе. Так, мінекей мысық. Кс-кс. Әй. Үй. Қай жерге бас. Қашып кетті. Жарайды. Ар жағына барайық. Мінекей Анталия Мигрос АВМ деп жазылып тұр. Иә, мінекей Парибу, Чирси, Зара, Медиа, Бойнер и әртүрлі. Ана жерде де парковка үлкен қазір. Ана жерге кішкене көрсете салайын. Мына жерде де әне мысық кішкентай емес паркинг, анау колесо обозрение осы жерде дөңгелектің, яғни және размерін бүкіл әнекі самолет ұшыватыр, бүкіл размерін жай көрсете салайын. Мінекей такси тұратын жер, Мигрос такси деп, Мигрос автобус да бар. В общем, Мигростың көп нәрселері бар. Мынау кішкентай емес, үлкен Анталиядағы торговый центр. Келсеңіз осы жерге келіңіз. Өйткені парковкалары бесплатны. Тегін. Сол үшін айтып отырмын. Басқаларды білмеймін. Өзім Кемерге барған жоқпын, бірақ картадан ең үлкені мынау көрінді. Және ана жақта теңіз алыс емес. Примерно 2 километрдей шақырым. Ну, машинамен барса, или 5-3 километрдей, білмейм. Әртүрлі жолдары бар. Жаяуды жүруге болады, деп ойлайым. Я, енді кішкене ішіне кіріп алайық. Мінекей ит шаршап кетті. Тиіспейміз, чай түсіре саламыз. Шаршап кеткен ит. Жарайды, мен ішіне кіре салайын. Мигросқа. Я ішіне кірдім. Астына бір этажы бар. Олай көрсете салайын. Және үстінде бір этажы бар. Вроде басқа этаждар жоқ. Ана жерде сканерлер. Кіретін есіктер. Біз мына жерге бұрылып барайық. Не бар екен, не жоқ екен. Әр жерде астында қарауға болады.
Так, ана жерге бара салайык. Я ана жерде суперстеп, хотик, Колумбия и так далее. Және эскалаторлар. Астына баратын эскалатордан және үстіне баратын эскалаторлар. Әрі қарай барайық. Поло гараж. Бойнер. Даматвин. Көлі. Виали. Және астында сондай нәрселер. Так, айналып барайық. Мына жерде, ешкім қызықтығы жоқ. Үстінде ғана. Айналып барайық. Мына жағынан, содан кейін мына жерге. Қайтадан. Мына эскалаторлар және арғай. Так, мына жерде Зара, мына жерде Эпик Йол. Так, мына жерде лифт, ана жерде Мигрос, 5М. Астында отыратын жерлер солай. Кісілер отыр, күшті, отыр, жатыр. Так, үстіне қарай ана жерден көтерілік. Үстіне қарай көтерілдім. Мінекей, маған тағы да замечание жасап қойды.